Hello, RVA Hakha Service zarhkhat chung thawngthanhnak in kan in don hna. Tuzarh chung kan rak thanh dingmi cu raltuknak thlichia nih kan i ruahchannak hrawk hlah seh timi kong. Pope cu summer holiday ṭhal dinhnak caan a umnak Castel Gandolfo i Piazza della Libertà ah Angelus thla a camnak ah Middle East ah a thar in a chuakmi buaibainak le tukdohnak le Ukraine le Russia kar raldohnak hna cu kaphnih biaruahnak le i ceihmainak in daihnak lam kawl awkah a forh hna. Si Sunday ah ralkap buaibainak ruangah an rianṭuannak dirhmun a harsatter deuhmi tilawng rianṭuantu le tilawng dinhnak hmun rianṭuantu vialte hna he naihniam tein umṭinak zong a langhter. Hi raldohnak le buaibainak ruangah mipi nih harnak an tonnak zong a chimchih. July thla a zarhhnihnak cu rili cung rianṭuanmi hna caah conglawmh upat peknak ni Sea Sunday tiah ti a si. Pope nih a bikin Middle East kong a chim. Cuka ahcun US le Iran kar kahdaihnak hnatlaknak a hrawh hnuah tukdohnak a chuak ṭhanmi, Lebanon ah a cang cuahmahmi tukdohnak le buainak, Russia le Ukraine karlak raldohnak kongah a lungretheihnak kha a langhter. Naite ah Russia nih Kharkiv, Dnipro, Ci le Odessa ah fak ngai in a kah. Raltuknak thlichia cu Middle East, Ukraine le vawleicung hmun tampi ah a hrang ṭhan i thahnawnnak le ṭihnung phunzakip thlaici a tuh ruangah sualnak ngei lo mipi tampi cu harnak an tong tiah a chim. Rome khua bishop a simi Pope nih ruahchannak tlau lo dingin mizapi kha thazaang a pek hna i miphun hna karlak ah a hmunmi remdaihnak hmuh khawhnak lam pakhat lawng a simi biaruahnak le ceihmainak ah kir ṭhan dingin a forh hna. Hi raltuknak thlichia nih kan ruahchannak le daihnak mei kha hmit hlah seh. Kaphnih biaruahnak hmaitonh in i ceihmainak in daihnak lam ser awk le tharchuah awkah a sawm hna. Hi zuamnak lawng nih a dingmi le a hmunmi daihnak a chuahter khotu lam a si. Cu tik lawngah miphun hna nih lungrualnak, himnak le upatnak he an nung kho lai tiah a chim. A bikin Middle East kong he pehtlai in US le Iran daihnak hnatlaknak an ngeihmi a rawh ṭhan hnu ah buainak a chuak ṭhan. Cun Lebanon ram i a cang cuahmahmi buaibainak kong siseh, Russia le Ukraine karlak raldohnak kong ah a lungretheihnak le fak ngai in harnak a ingtuarmi hna kong zong a chim. Raltuknak thlihran cu Middle East, Ukraine le vawleicung hmun tampi ah a hrang ṭhan i pakhat le pakhat i thahnawnnak le ṭihnung thil tampi a chuak ṭhan i sualnak a ngei lomi mi tampi kha a hnursuan ṭhan hna tiah Pope nih a ti. Pope nih cun mipi kha an i ruahchannak hloh lo dingin thazaang a pek hna i miphun pakhat le pakhat karlak ah a hmunmi remdaihnak hmuh khawhnak lam a simi biaruahnak le ceihmainak dialogue tuahnak ah kir ṭhan dingin a forh hna. Hi thlihran hna nih kan i ruahchannak le daihnak mei-al kha hmihter hlah u sih. Biaruahnak tonnak le ramkhel pehtlaihnak lam ah kawl dingin kan i zuam ṭhan lai timi a fekmi ruahchannak a thar in tuah ṭhan ka duh. Biaruahnak tonnak le ramkhel pehtlaihnak lam kawlnak lawngin a dingmi le a hmunmi daihnak a chuak kho lai. Mah lam lawngin miphun hna karlak ah lungrualnak, himnak le upatnak a um kho lai ti zongin Pope nih cun a ti. Hi thawngpang cu Vatican News in kan theihmi thawngpang a si. Thawngpang pahnihnak ah Pope cu tuukhal dirhmun in bia a chim zungzal. Additional Director Andrea Tonelli nih Mithiang Peter rianchangtu le Catholic Bupi cawnpiaknak nawlngeihnak Magisterium rianṭuannak kong a chimmi. Raltuknak le daihnak, mipem kong asiloah Artificial Intelligence AI thluak deu chan ah minung nih zeitindah ningcang tein kan nun khawh lai timi kong Mithiang Peter rian changtu Pope cu zeizong vialte ah Amah cu thlarau lei hruaitu a si zungzal ko. Rom khua bishop a simi Pope cu Roman Question timi 1929 ah Lateran ah tuahmi Vatican le Italy hi an dang te veve in uktu nawlngeihnak Sovereigns an ngei tiah hnatlaknak tuah a rak si. Cucaah vawleicung ram a hme bik a simi Vatican cu Italy i khualipi laifang ah a um i 49 square kilometer lawng a simi ah uktu zong a si. Pope cu sovereign siangpahrang bantukin vawleicung um Catholic bupi le mi vialte caah rian a ṭuan. Bia a chim tikah ramkhel rian a ṭuan ti duhnak a si lo. Pope Paul paruknak nih October nili 1965 ah United Nations General Assembly ah bia a rak chim lio ah hi kong hi ṭha tein a rak fianter cang. Nan theih cia bangin nan hmai ah a dir i bia a chimmi keimah hi nanmah bantukin minung ka si ve i ramuk sovereigns aiawhtu a si fawn. Thlarau lei rianṭuannak ah zalong tein ṭuan khawhnak le amah he aa pehtlai, aa naihniammi ramuk nawlngeitu hna kha zalonnak aamahkhan awkah ka ra. Khrih aiawhtu le a rianṭuantu nih zalonnak tling tein hmuh khawhnak ding caah kumzabu pakhat hrawng a liam cangmi ah khan Rom khua bishop le Catholic bupi tuukhal zong nih nawlngeihnak a ngeih ve i hruaitu a si ve ti cu a hmaan ko. Sihmanhsehlaw amah cu vawleicung ramkhel rianṭuantu a si lo. Nanmah he ramkhel lei zuamcawh awk zong kaa zuam lo. Zei bia hmanh hal ding kan in ngei hna lo. Mi vialte sinah dawtnak unau sinak he daihnak caah ṭuan hi kan duhmi a si, tiah a chim. Thawngpang a pathumnak ah Pope Leo nih ASEAN Khrihfabu hna cu i hawikomhnak sertu si ding in a sawm hna. Pope Leo hleilinak nih Asian Catholic Bishop pawl tonnak an ngeih hlanah hawikomhnak sertu si ding le ṭhencheunak a chuahtertu thil tuahnak hrial ding in biachahnak a ngeih hna. Babel inn satu si loin hawikomhnak sertu si u. A rawk dingmi innsang satu bawi si loin a ra laimi Pathian Pennak a sertu si hram u tiin Pope biachahtu Vatican News in a langhter. Pope nih Pathian kha kan tuahsernak hna i a cunglei ah chiah ding le minung kha kan biakhiahnak hna i a hrampi ah chiah ding a herhnak tiin forhfialnak zong a chim. Pope cathanh cu Latin holh in a chuah i Bombay, atu Mumbai, India ram in aa din cangmi Archbishop Cardinal Oswald Gracias cu a ra laimi Asian Bishop Conference FABC ah amah aiawhtu dingah thlah a si lainak zong fehternak a tuah cang. Cu thawng cu Vatican News nih a langhter. A voi 12nak FABC Plenary Assembly cu ASEAN ram ah synodal lei ah thlennak le daihnak caah hlei si ding le daihnak caah hlei a sertu si ding timi rianṭuannak timi tlangtar in tuah a si lai i Indonesia ram khualipi Jakarta ah July ni 20 in 26 tiang tuah ding in timhtuahnak zong ṭha tein an ngei cang. A cakuat ah Pope nih Catholic zumtu hna le bishop pawl zong atu kan chan sakṭhannak hmun ah nan kut thurhnawmh dingin biatak tein rianṭuan ding ṭih lo dingin thazaang a pek hna. Pope nih Catholic pawl kha hlawtmi lung bantuk a simi hna, sifak, mizaw, ramdangmi le ngakchia hna cu innkil lungpi ah a cang khomi an si i vawleicung ah a fekmi mi nih cohlan duhmi innchungkhar pakhat a chuak lai. Cuka hmun ahcun dawtnak le biatak an i tonnak zong a si lai i dinnak le daihnak a umnak zong a si tiah a ti hna. Mi vialte zong kha a rawk kho lomi Babel dang saknak kha ngol dingin le thilṭha saknak ah thazaang i fonh dingin a forh hna. Cuticun minung hna nih an i dawtnak an sung lai lo i vawleipi zong nih minung pakhat cio thinlung chungah Pathian um a duhnak hmun a si kha a hngalh ṭhan lai tiah a ti. Vatican News nih a langhter ning ahcun Cardinal Gracia cu India ram Gao le Daman Archbishop le FABC President a simi Cardinal Felipe Neri Ferrio nih a halmi Pope Invoice Pope aiawhtu palai si ding in a halmi a si tiah a ti. FABC cu ASEAN thlanglei, ASEAN nichuah thlanglei, nichuahlei le Central Asia um Catholic bishop pawl komh in 1970 ah rak dirhmi ramkip bu tonnak phu pakhat a si. Kum 50 chung dirh cangmi FABC nih hin kum li dan ah voikhat tonnak tuah lengmang a si tawn. Sihmanhsehlaw caan karlak harsatnak hna ruangah tonnak a rak um kho lo. FABC nih thonghnih kum 20 kum ah Golden Jubilee puai le a voi hleikhatnak Plenary Assembly tuah ding in timhtuahnak a rak ngei bel. Sihmanhsehlaw COVID-19 zawtnak le ramkhel chung daihlonak cheukhat hna ruangah cu timhtuahnak hna cu rak hrawh ṭhan a si. Cu ruangah 1970 ah Federation dirhnak kum 50 tlinnak puai cu 2022 kum ah a voi hleikhatnak Plenary Assembly tonnak he fonh in Bangkok ah rak tuah a si. FABC phu hruainak in bupi nih nitlak thlanglei Khrihfabu zatlang nunphung he aa dangmi Asia ram thlanglei nunphung taktak serdirh khawh a si nakhnga ding caah timhnak zong a ngei. Hi thawngpang cu Ukan News in kan theihmi thawngpang a si. Atu bantukin zarhkhat chung thawngthanhnak ah a kan zohtu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Hmaizarh ca cu hmaizarh ah kan rak thanh lai caah hmaizarh ah kan i tong ṭhan hna lai. RVA Hakha Service.